Al-Imam Asy-Syafi'i. Nama beliau ialah Muhammad bin Idris bin Al-Abbas bin Utsman bin Safi, bin Al-Saib bin Ubaid bin Yazid bin Hashim bin Abde Al-Muttalib bin Abde Manaf bin Man bin Kilab bin Murrah bin Lu'i bin Galib bin Fahr bin Malik bin Al-Nadir bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrakah bin Ilyas bin Al-Nadir bin Nizar bin Mat bin Adnan bin Ud bin Udat. Keturunan beliau bertemu dengan titisan keturunan Rasulullah S.A.W. pada Abde Manaf. Ibunya berasal dari kabilah Al-Ad, satu kabilah Yaman yang masyhur. Penghijrahan ke Palestina. Sebelum beliau dilahirkan, keluarganya telah berpindah ke Palestina karena beberapa keperluan dan bapaknya terlibat di dalam angkatan tentara yang ditugaskan untuk mengawal perbatasan Islam di sana. Kelahiran dan kehidupannya. Menurut pendapat yang masyhur, beliau dilahirkan di Gaza, Palestina pada tahun 150 Hijrah. Tidak lama sesudah beliau dilahirkan bapaknya meninggal dunia. Tinggallah beliau bersama-sama ibunya sebagai seorang anak yatim. Kehidupan masa kecilnya dilalui dengan serba kekurangan dan kesulitan. Pengembaraan Imam Al-Syafi'i. Hidup Imam As-Syafi'i, 150H-204H, merupakan satu siri pengembaraan yang tersusun di dalam bentuk yang sungguh menarik dan amat berkesan terhadap pembentukan kriteria ilmiah dan popularitasnya. Al-Syafi'i di Makkah, 152H-164H. Pengembaraan beliau bermula sejak beliau berumur 2 tahun lagi, 152H. Ketika itu beliau dibawa oleh ibunya berpindah dari tempat kelahirannya yaitu dari Gaza, Palestina ke kota Makkah untuk hidup bersama kaum keluarganya di sana. Di kota Makkah kehidupan beliau tidak tetap karena beliau dihantar ke perkampungan Bani Huzail. Menurut tradisi bangsa Arab ketika itu bahwa penghantaran anak-anak muda mereka ke perkampungan tersebut dapat mewarisi kemahiran bahasa ibunda mereka dari sumber asalnya yang belum lagi terpengaruh dengan integrasi bahasa-bahasa asing seperti bahasa Parsi dan sebagainya. Satu perkara lagi adalah supaya pemuda mereka dapat dibekalkan dengan al-furusiyah, latihan perang berkuda. Kehidupan beliau di peringkat ini mengambil masa 12 tahun, 152-164H. Sebagai hasil dari usahanya, beliau telah mahir dalam ilmu bahasa dan sejarah di samping ilmu-ilmu yang berhubung dengan Al-Quran dan Al-Hadits. Selepas pulang dari perkampungan itu beliau meneruskan usaha pembelajarannya dengan beberapa mahaguru di kota Makkah sehingga beliau menjadi terkenal. Dengan kecerdikan dan kemampuan ilmiahnya beliau telah dapat menarik perhatian seorang mahagurunya yaitu Muslim bin Khalid al-Zinji yang mengizinkannya untuk berfatwa sedangkan umur beliau masih lagi di peringkat remaja yaitu 15 tahun. Sesudah itu beliau berpindah ke Madinah dan menemui Imam Malik. Beliau berdamping dengan Imam Malik di samping mempelajari ilmunya sehinggalah Imam Malik wafat pada tahun 179H, yaitu selama 15 tahun. Semasa beliau bersama Imam Malik hubungan beliau dengan ulama-ulama lain yang menetap di kota itu dan juga yang datang dari luar berjalan dengan baik dan berfaedah. Dari sini dapatlah difahami bahwa beliau semasa di Madinah telah dapat mewarisi ilmu bukan saja dari Imam Malik tetapi juga dari ulama-ulama lain yang terkenal di kota itu. Al-Syafi'i di Yaman, 179H-184H. Ketika Imam Malik wafat pada tahun 179H, kota Madinah diziarahi oleh Gubernur Yaman. Beliau telah dicadangkan oleh sebahagian orang-orang Quraisy Al-Madinah supaya mencari pekerjaan bagi Al-Syafi'i. Lalu beliau melantiknya menjalankan satu pekerjaan di wilayah Najran. Sejak itu Al-Syafi'i terus menetap di Yaman sehingga berlaku pertukaran gubernur wilayah itu pada tahun 184H. Pada tahun itu satu fitnah ditimbulkan terhadap diri Al-Syafi'i sehingga beliau dihadapkan ke hadapan Harun al-Rasyid di Baghdad atas tuduhan gubernur baru itu yang sering menerima kecaman Al-Syafi'i karena kekejaman dan kezalimannya. Tetapi ternyata bahwa beliau tidak bersalah dan kemudiannya beliau dibebaskan. Al-Syafi'i di Baghdad, 184H-186H. Peristiwa itu walaupun secara kebetulan, tetapi membawa arti yang amat besar kepada Al-Syafi'i karena pertamanya, ia berpeluang menziarahi kota Baghdad yang terkenal sebagai pusat ilmu pengetahuan dan para ilmuwan pada ketika itu. Keduanya, ia berpeluang bertemu dengan Muhammad bin Al-Hasan Al-Syaibani, seorang tokoh mazhab Hanafi dan sahabat karib Imam Abu Hanifah dan lain-lain tokoh di dalam mazhab Al-Rai. Dengan peristiwa itu terbukalah satu era baru dalam siri pengembaraan Al-Imam ke kota Baghdad yang dikatakan berlaku sebanyak 3 kali sebelum beliau berpindah ke Mesir.
Dalam pengembaraan pertama ini Al-Syafi'i tinggal di kota Baghdad sehingga tahun 186 H. Selama masa ini, 184-186 H, beliau sempat membaca kitab-kitab mazhab Al-Rai dan mempelajarinya, terutamanya hasil tulisan Muhammad bin Al-Hasan Al-Syaibani, di samping membincanginya di dalam beberapa perdebatan ilmiah di hadapan Harun Al-Rasyid sendiri. Al-Syafi'i di Makkah, 186-195 H. Pada tahun 186 H, Al-Syafi'i pulang ke Makkah membawa bersamanya hasil usahanya di Yaman dan Irak dan beliau terus melibatkan dirinya di bidang pengajaran. Dari sini muncullah satu bintang baru yang berkerdipan di ruang langit Makkah membawa satu nafas baru di bidang fikah, satu nafas yang bukan Hijazi, dan bukan pula Iraki dan Yamani, tetapi ia adalah gabungan dari kesemua aliran itu. Sejak itu menurut pendapat setengah ulama, lahirlah satu mazhab fikih yang baru yang kemudiannya dikenali dengan mazhab Al-Syafi'i. Selama 9 tahun, 186-195 H, Al-Syafi'i menghabiskan masanya di kota suci Makkah bersama-sama para ilmuwan lainnya, membahas, mengajar, mengkaji di samping berusaha untuk melahirkan satu intisari dari beberapa aliran dan juga persoalan yang sering bertentangan yang beliau temui selama masa itu. Al-Syafi'i di Baghdad, 195-197 H. Dalam tahun 195 H, untuk kali keduanya Al-Syafi'i berangkat ke kota Baghdad. Keberangkatannya kali ini tidak lagi sebagai seorang yang tertuduh, tetapi sebagai seorang alim Makkah yang sudah mempunyai personalitas dan aliran fikah yang tersendiri. Catatan perpindahan kali ini menunjukkan bahwa beliau telah menetap di negara itu selama 2 tahun, 195-197 H. Di dalam masa yang singkat ini beliau berjaya menyebarkan metode usuli yang berbeza dari apa yang dikenali pada ketika itu. Penyebaran ini sudah tentu menimbulkan satu respon dan reaksi yang luar biasa di kalangan para ilmuwan yang kebanyakannya adalah terpengaruh dengan metode mazhab Hanafi yang disebarkan oleh tokoh utama mazhab itu, yaitu Muhammad bin Al-Hasan Al-Syaibani. Kata Al-Karabisi, kami sebelum ini tidak kenal apakah istilah Alkitab, Al-Sunnah dan Al-Ijma, sehinggalah datangnya Al-Syafi'i, beliaulah yang menerangkan maksud Alkitab, Al-Sunnah dan Al-Ijma. Kata Abu Thawr, kata Al-Syafi'i, sesungguhnya Allah Ta'ala telah menyebut di dalam kitabnya, mengenai sesuatu maksud yang umum tetapi ia menghendaki maksudnya yang khas, dan ia juga telah menyebut sesuatu maksud yang khas tetapi ia menghendaki maksudnya yang umum, dan kami pada ketika itu, belum lagi mengetahui perkara-perkara itu, lalu kami tanyakan beliau. Pada masa itu juga dikatakan beliau telah menulis kitab usulnya yang pertama atas permintaan, Abdul Rahman bin Mahdi, dan juga beberapa penulisan lain dalam bidang fikah dan lain-lain. Al-Syafi'i di Makkah dan Mesir, 197-204 H. Sesudah 2 tahun berada di Baghdad, 197 H, beliau kembali ke Makkah. Pada tahun 198 H, beliau keluar semula ke Baghdad dan tinggal di sana hanya beberapa bulan sahaja. Pada awal tahun 199 H, beliau berangkat ke Mesir dan sampai ke negara itu dalam tahun itu juga. Di negara baru ini beliau menetap sehingga ke akhir hayatnya pada tahun 204 H. Imam As-Syafi'i wafat pada tahun 204 H. Asas fikih dan usyul fikih kemudian disebar dan diusaha kembangkan oleh para sahabatnya yang berada di Al-Hijaz, Irak dan Mesir. Imam Syafi'i R.A. 150-204 H. Fatwa-fatwa Imam Al-Syafi'i. Perpindahan beliau ke Mesir mengakibatkan satu perubahan besar dalam mazhabnya. Kesan perubahan ini melibatkan banyak fatwanya semasa beliau di Baghdad turut sama berubah. Banyak kandungan kitab-kitab fikahnya yang beliau hasilkan di Baghdad disemak semula dan diubah. Dengan ini terdapat 2 fatwa bagi As-Syafi'i, fatwa lama dan fatwa barunya. Fatwa lamanya ialah segala fatwa yang diucapkan atau ditulisnya semasa beliau berada di Irak, fatwa barunya ialah fatwa yang diucapkan atau ditulisnya semasa beliau berada di Mesir. Kadang-kadang dipanggil fatwa lamanya dengan mazhabnya yang lama atau kaul kadim dan fatwa barunya dinamakan dengan mazhab barunya atau kaul jadid. Di sini harus kita fahami bahwa tidak kesemua fatwa barunya menyalahi fatwa lamanya dan tidak pula kesemua fatwa lamanya dibatalkannya, malahan ada di antara fatwa barunya yang menyalahi fatwa lamanya dan ada juga yang bersamaan dengan yang lama.
Kata Imam Al-Nawawi, sebenarnya sebab dikatakan kesemua fatwa lamanya itu ditarik kembali dan tidak diamalkannya hanyalah berdasarkan kepada galibnya sahaja. Para sahabat Imam Al-Syafi'i. Di antara para sahabat Imam Al-Syafi'i yang terkenal di Al-Hijaz, Makkah dan Al-Madinah, ialah Abu Bakar Al-Hamidi, Abdullah bin Al-Zubair Al-Makki yang wafat pada tahun 219 H. Abu Wahid Musa bin Ali Al-Jarud Al-Makki yang banyak menyalin kitab-kitab Al-Syafi'i. Tidak diketahui tarikh wafatnya. Abu Ishaq Ibrahim bin Muhammad bin Al-Abbasi bin Utsman bin Safi Al-Mutalibi yang wafat pada tahun 237 H. Abu Bakar Muhammad bin Idris yang tidak diketahui tarikh wafatnya. Sementara di Irak pula kita menemui ramai para sahabat Imam Al-Syafi'i yang terkenal, di antara mereka ialah Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal, imam mazhab yang keempat. Beliau wafat pada tahun 241. Abu Ali Al-Hasan bin Muhammad Al-Zafarani yang wafat pada tahun 249 H. Abu Thawr Ibrahim bin Khalid Al-Kalbi yang wafat pada tahun 240 H. Al-Harith bin Suraij Al-Nakal, Abu Umar. Beliau wafat pada tahun 236 H. Abu Ali Al-Husain bin Ali Al-Karabisi yang wafat pada tahun 245 H. Abu Abdul Rahman Ahmad bin Yahya Al-Mutakaulim. Tidak diketahui tarikh wafatnya. Abu Zaid, Abdul Hamid bin Al-Walid Al-Misri yang wafat pada tahun 211 H. Al-Husain Al-Qolas. Tidak diketahui tarikh wafatnya. Abdul Aziz bin Yahya Al-Kanani yang wafat pada tahun 240 H. Ali bin Abdullah Al-Mudayini. Di Mesir pula terdapat sebilangan tokoh ulama yang kesemua mereka adalah sahabat Imam Al-Syafi'i, seperti Abu Ibrahim Ismail bin Yahya bin Amru bin Ishaq Al-Mudani yang wafat pada tahun 264 H. Abu Muhammad Al-Rabi bin Sulaiman Al-Muradi yang wafat pada tahun. Abu Yakub Yusuf bin Yahya Al-Misri Al-Buwaiti yang wafat pada tahun 232 H. Abu Najib Harmalah bin Yahya Al-Tajibi yang wafat pada tahun 243 H. Abu Musa Yunus bin Abdul A'la Al-Sadagi yang wafat pada tahun 264 H. Abu Abdullah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Hakam Al-Misri yang wafat pada tahun 268 H. Al-Rabi bin Sulaiman Al-Jizi yang wafat pada tahun 256 H. Dari usaha gigi mereka, mazhab Al-Syafi'i tersebar dan berkembang luas di seluruh rantau Islam di zaman-zaman berikutnya. Perkembangan mazhab Imam Al-Syafi'i. Menurut Ibn Al-Subki bahwa mazhab Al-Syafi'i telah berkembang dan menjalar pengaruhnya di merata-rata tempat, di kota dan di desa, di seluruh rantau negara Islam. Pengikut-pengikutnya terdapat di Irak dan kawasan-kawasan sekitarnya, di Naisabur, Khurasan, Muru, Syria, Mesir, Yaman, Hijaz, Iran dan di negara-negara timur lainnya hingga ke India dan sempadan negara China. Penyebaran yang sebegini meluas setidak-tidaknya membayangkan kepada kita sejauh mana kewibawaan pribadi Imam Al-Syafi'i sebagai seorang tokoh ulama dan keunggulan mazhabnya sebagai satu-satunya aliran fikah yang mencabar aliran zamannya. Imam Syafi'i R.A. 150H 204H. Imam Al-Syafi'i dan kitabnya. Permulaan mazhabnya. Sebenarnya penulisan Imam Al-Syafi'i secara umumnya mempunyai pertalian yang rapat dengan pembentukan mazhabnya. Menurut Muhammad Abu Zahra bahwa pembentukan mazhabnya hanya bermula sejak sekembalinya dari kunjungan ke Baghdad pada tahun 186 H. Sebelum itu Al-Syafi'i adalah salah seorang pengikut Imam Malik yang sering mempertahankan pendapatnya dan juga pendapat fukaha Al-Madinah lainnya dari kecaman dan kritikan fukaha Al-Rai. Sikapnya yang sebegini menyebabkan beliau terkenal dengan panggilan Nasir Al-Hadith. Detik terawal mazhabnya bermula apabila beliau membuka tempat pengajarannya, halqah, di Masjid Al-Haram. Usaha beliau dalam memperkembangkan mazhabnya itu bolehlah dibahagikan kepada 3 peringkat. Peringkat Makkah 186-195 H. Peringkat Baghdad 195-197 H. Peringkat Mesir 199-204 H. Dalam setiap peringkat di atas beliau mempunyai ramai murid dan para pengikut yang telah menerima dan menyebar segala pendapat ijtihad dan juga hasil kajiannya. Penulisan pertamanya, memang agak sulit untuk menentukan apakah kitab pertama yang dihasilkan.